Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 26 tarík Ogost 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. 25 Ogost din ibáre Rohingyar torfóttun zahér goijjé perecani kemot. ARU r DG loiyóre Malaysiar Prime Minister loi mocuwara Rohingyar. Mog bagir torfóttun din bodin cóororé kobza gorédde gorér, militari ókkolóre dórer ziyata. Bormar decór Chin Binor uttore asé dé zaga ókkolót militari kaunsilor hámla, decíttar lustan. Hóboror tofsil. 25 tarík Ogost 2017 mazé Borma Arkan decót accíl dé militarir torfóttun operecon solonor zoriya becá-becí Rohingya ókkolóre jenosaid gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya Bangladecór zominor uore durai ziyé, cót cót Rohingyar maiyafuain ókkolóre rep gorí, házaror uore Rohingya ókkolóre cóhid gorí baade házaror uore Rohingya ókkolóre nahókot endilla ziyólor hodi banai félaiyé dé, becá-becí Rohingya ókkolóre militarir torfóttun házai félaiyé dé yó asé. Bangladecór zominor uore durai diyé dé Rohingya endin ehónor thaimor mazé din bodin dec duniyar montun aros gorí aiyér dé, añárar decót añára zaitó sai, añárattún dec asé, añáráre din bodin hókumotor jenosaid háito ar no sai, añára decór cánti sai, en hoi Rohingyar torfóttun elan goríyore aiyér dé. Enanoddo 25 tarík Ogost 2024 hálotor mazé yó Bangladecór kemp 9, 13, 27, oinno oinno kemp ókkolor mazé yó demonstration goríyore aiccé. Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé kiyó hoilé, añárattún 7 bosór furaiyóre 8 bosórot uiththé gái, añára nizor decór mazé añára safe zone sai, safety sai. Ehónor thaimor mazé yó Arkanor zominor Rohingyar uore becá-becí zulum gorí aiyér, zoldittú zoldi zulumoré bondó goré dé ennanoré sai, en hoiyóre Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Aró elan gorí aiccé dé kiyó hoitó sailé, 2017 mazé yó becá-becí Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé, endinor bisar sai dé, enanoddo becá-becí Rohingyar górbari furi sai gorí félaiyé dé, enanor bisar sai dé, enanor babote yó Rohingyar torfóttun demonstration banner loi loiyóre dec duniyar montun elan goríyore aiccé. Zoldittú zoldi Rohingyar uzu sáat diyóre Rohingyar fúañti táki zaibolla buli Rohingyar torfóttun elan goríyore aiyér dé. Enanoddo Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun becá-becí Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé, enanor babote yó banner loi loiyóre Rohingyar torfóttun 25 Ogost 2024 hálotor mazé elan goríyore aiccé. Endilla becá-becí Rohingya ókkolóre Arkanor zominor uore Mog bagi oddo militari kaunsil loiyóre mili lorai bana dóriyoré becá-becí Rohingya mari félaiyé dé, eçé 3000or uore gonti óiye dé, ennanoré yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé. Ennanoddo becá-becí Rohingya ókkolóre doriyar mazé bácer dé, ennanor babote yó elan goríyoré aiccé. Endilla Arkanor decítta Rohingya ókkolóre zoldittú zoldi basai loiyóre modot gorí zaibolla buliyóre dó kemot asé dé Rohingya ókkolóre safety loiyóre, R2P loiyóre, safe zone loiyóre decór mazé cántir toré loi zaibar babote yó tarár torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor zominor bútore din bodin Mog bagi oddo militari kaunsilor torfóttun drone ókkol mari aiyér dé, ibár mazé Mondu cóorot dó, Budirong cóorot dó, Hátorwan cóorot asé dé Rohingyar uore becá-becí ocánti di aiyér dé, ennanoré yó UN or hañsé yó Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. 25 Ogost din ibá ailé Rohingyalla becá perecanir din de ítalla buli Rohingya ókkolóre safe zone saá de ennanolla buliyóre Rohingya ókkolóre honó dec duniyair torfóttun safe zone ó no der, safety ó no der, R2P yó no der de ennanolla becá-becí Rohingyaye perecanir sáte elan goríyoré aiccé dé, añára nizor decót nize zaito sai, dec duniyaiye añárar bisar goríbo né, aizókka no gorér, añára becá-becí perecanit así, añára Rohingyar activist leader ókkolóttun zoldittú zoldi dec duniyair hañsé ar mottaiyó becá-becí elan gorón saá hoiyóre kemor Rohingya ókkole elan goijjé. Yián óiye dé Dhaka Tribune Bangladesh report. Arkan Rohingya Unionor DJ Mastor Rezauddin sáb Malaysiar zobinor uore sófor óiyore Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loiyore Malaysiar zobinor uore asé de Kuala Lumpur made boiçókot mocuwara goríyore aiccé de íba made 25 tarík August 2024-or hálotor made mocuwara íba made Folostinor duk fadde maincór babote dó Arkanor Rohingya ókkolore genocide goijjé de dinor babote yó elan goríyore aiccé. Arkan Rohingya Unionor DJ sáb Mastor Rezauddin sábor torfóttun elan gorí aiccé de kiyó hoilé boiçókot mocuwara goijjé de íba made NGOr manúic dó oinno baár manúic ókkol cámil óiye de íba made Arkanor duk fadde maincólla buli joldittú joldi modotor zoruri óiye de enanor babote yó boiçók íba made mocuwara goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore becá-becí zulum gorí aiyér de enanor babote yó Mastor Rezauddin sábor torfóttun boiçók íba made elan gorí aiccé de enanor dó Arkanor decítta Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buliyore dó Folostinor duk fadde musolman ókkololla buliyore yó modot gorí zaibolla buliyore Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loiyore ARUr DJ Mastor Rezauddin sábor boiçókor made decision nelaiyore aiccé. Yián óiye de Mastor Rezauddin report. Arkanor Mondu cóor dó Guá cóor dó Itali cóor lóti becá-becí cóor ókkolore Mog bagir torfóttun kobza goríbolla buli din bodin hámla gorí zadde enanore Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér de enanor dó Mondu cóor kobza goijjé de éçe bútore accíl de gáñthir made ancto zon foijjonto military councilor fulic ókkol hátiyar só Mog bagir fúañti join óigiyoi de enanore yó Mog bagiye elan gorí aiccé de enanor dó 36 zon military councilore yó Mog bagiye dóri félaiye de enanore Ogostor 24 taríkor hálotor made elan goríyore aiccé. Mondu cóor lóti becá-becí cóor ókkolor uore Mog bagir torfóttun hámla gorí zadde enanore Mog bagiye elan gorí aiyér de enanor dó endilla Mondu cóor dó Itali cóor dó oinno cóor ókkolor uore yó Mog bagiye becá-becí hámla ókkol gorí zadde ibár made kessú thaimor bútore Mog bagir hátor made gáñthi ókkolor dó cóor ókkolore lofélai zaibar asé en hoiyore Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé de enanor dó becá-becí hásater ókkolore yó Mog bagiye kobza gorí faijjé de enanore Mog bagir torfóttun Western News or made zanaiyore aiccé. Mondu cóorore kobza goijjé de éçe bútore musolmanottún hátiyar dóijje de dhái ARA, ARSA ar usur dhái ókkolore yó dóri faijjé en hoiyore Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor uore asé de Rohingyar hátiyar dóijje de dháir uore din bodin Mog bagir torfóttun naforot ókkol goríyore aiyér de dó aijjó foijjonto Rohingyar hátiyari dhái ókkol nizor marit asé de enanolla buli Rohingyar torfóttuno becá-becí perecani zahér goríyore aiyér. Yián óiye de Western News report. Bormar decór Chin Piner uttore asé de Tibak cóor hoóde enanor made military councilor torfóttun boro hátiyar ókkol maijjé de enanolla buliyore decítte ekzonor becá-becí zohómor moot óiyore tin zon noromor sáte zohóm óiye de enanore TNLA r torfóttun elan goríyore aiccé. Hámla goijjé de ibá Ogostor 24 taríkor hálotor made military councilor torfóttun boro hátiyar sówa maijjé, íbar made becá-becí fara ókkolot foijjé de, éçe bútore buzurgo asé de, endilla 60 bosóror uore umor óiye de maiyafua uggúa mara giyé de enanore elan goríyore aiccé. Endilla becá-becí Chin Piner uttore zaga ókkolor made yó TNLA r torfóttun military councilor uore hámla gorí zadde íbar made becá-becí gáñthi ókkolore yó TNLA kobza gorí farer buliyore yó hoiyé. Yián óiye de TNLA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.